A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh Dorn ceix bun yietc zuangx. Haaix dauh sienx kaux ninh maiv zuqc mietc, mv baac gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh taaih ninh nyei Dorn njiec daaih, taux naaiv baamh gen maiv zeiz dingc zuiz. Kungx oix bun mbuo baamh mienh duqv njoux, maiv oix haaix dauh ndortv njiec deic nyuoqc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh gengh duqv yietc liuz ziangh maengc. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh za'gengh oix dingc ninh zuiz. Yesu yaac gorngv, Yie se zoux jauv, dongh dorh baamh mienh mingh taux Zaangc Diex. Yie dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Haaix dauh sienx yie duqv buatc Zaangc Diex. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh gengh duqv yietc liuz ziangh maengc. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh za'gengh oix dingc ninh zuiz. Yesu yaac gorngv, Yie se zoux jauv, dongh gorngv dorh baamh mienh mingh taux zaangc Diex. Yietc dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Hoic dauh sienx yie duqv buoqc zaangc Diex. Hoic dauh sienx yie duqv buoqc zaangc Diex. Sortv yietv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang orqc, aengx caux mbuo mienh muoz-doic dongh yiem norm-norm deic-bung oc. Maiv gunv ndau wuov mbuo Iu-Mienh yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv fai Janx-Laauv fai Zong-Guoqv fai yiem Taiv Guoqv orqc, yiem Meiv Guoqv yaac fih hnangv orqc, mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh orqc, doix jienv naaiv norm ziangh hoc leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Yaac laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih yietc norm leiz-baaix se Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en, yaac dorh jienv mbuo yietc hnoi jiex hnoi. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo borqv jienv mbuo gorngv taux Lomaa Sou nyei ndau wuov zien, ndau wuov zien Yiutai Mienh zeiz aqv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei hnyouv se oix mbuo mouz laanh mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv bun cing se kaux Singx Lingh jiex gaatv nyei leiz, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, bun mbuo hiuv duqv mbuo zuiz-mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu, tov ninh guangc mbuo nyei zuiz liuz caux ninh horpc hnyouv. Naaiv se zien Yiutai Mienh zeiz nyei aqv. Zeiz nyei, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Weic naaiv ndaangc mbuo aengx borqv jienv ih hnoi Ging-Sou Lomaa Sou da'3 zaang da'1 yiemc jiez gorn mingh nor, oix bun mbuo panh pei buih taux Lomaa Sou beiv taux yietc norm biauv orqc, weic bun mbuo jangx Lomaa naaiv buonv sou nyei fangx yiem mbuo nyei hnyouv caux mbuo haih mengh baeqc muonc deix orqc. Mbuo haaix dauh buih duqv nor, gan jienv buih oc. Haaix dauh buih maiv gaengh duqv nor, mbuo aengx ndau wuov aengx buih orqc, liuz aengx jangx. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangc. Da'1 nzangc gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, yiem da'1 zaang mingh taux 11 zaang. Da'2 nzangc gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Da'1 nzangc maaih biei qongx, da'2 nzangc maaih yietc qongx. Da'1 nzangc da'1 qongx gorngv taux maiv cing-nzengc nyei sic, fai gorngv taux zuiz nyei jauv, yiem da'1 zaang mingh taux da'3 zaang. Da'1 nzangc da'2 qongx gorngv taux cing-nzengc nyei jauv fai duqv njoux nyei za'eix, yiem da'4 zaang mingh taux da'5 zaang. Da'1 nzangc da'3 qongx gorngv taux lorz cing-nzengc nyei jauv zoux orqc, yiem da'6 zaang mingh taux da'8 zaang. Liuz da'1 nzangc da'4 qongx wuov qongx se gorngv taux baengh fim nyei za'eix. Tin-Hungh se baengh fim, yiem da'9 zaang mingh taux 11 zaang. Naaiv se benx da'1 nzangc dongh gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Liuz faaux da'2 nzangc, wuov nzangc maaih yietc qongx hnangv, gorngv taux ei jienv sienx fim nyei jauv zoux, fai ei sienx fim fu-sux Tin-Hungh. Se yiem 12 zaang jiez gorn mingh taux 16 zaang. Naaiv se yiem da'2 nzangc. Hnangv haaix nor jangx duqv deix fai orqc? Se gorngv mbuo buih naaiv, mbuo jangx duqv deix nor, bun mbuo hiuv duqv ninh nyei fangx. Buatc naaiv mbuo haih mengh baeqc naaiv buonv Lomaa Sou, aengx bun mbuo haih hungh hec bieqc hnyouv taux ninh gauh camv faaux orqc. Weic naaiv jiex daaih i ziex norm hlaax mbuo duqv hoqc hiuv yiem naaiv buonv Lomaa Sou, se mbuo yiem da'1 kang da'1 qongx wuov qongx. Weic naaiv mbuo caux yiem naaiv da'1 qongx orqc, zungv gaengh mingh taux da'2 qongx, liuz yaac yiem da'1 nzangc. Mbuo zungv gaengh duqv faaux da'2 nzangc orqc, wuov buonv Lomaa Sou norm biauv. Hnangv naaic, yiem da'1 nzangc da'1 qongx wuov, mbuo maaih yiem da'1 zaang mingh taux da'3 zaang orqc. Naaic i buo zaang se gorngv taux zuiz nyei jauv. Maiv gunv benx lungh ndiev mienh, yietc zungv zuiz-mienh, Yiutai Mienh yaac zuiz-mienh, mbuo Janx yaac zuiz-mienh, qiemx zuqc kuv fienx, qiemx zuqc Ziouv Yesu. Weic naaiv se benx da'1 zaang mingh taux da'3 zaang. Weic naaiv ih hnoi mbuo yaac se fih hnangv nyei yiem naaiv qongx, yiem da'1 qongx, da'1 nzangc wuov orqc, se gorngv taux zuiz nyei jauv. Mv baac yiem naaic ih hnoi nyei hoc-dauh, yiem naaic ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh baengh fim nyei siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Yiem Lomaa Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'8 yiemc orqc. Yiem Lomaa Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'8 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih koi orqc. Lomaa Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'8 wuov yiemc oc. Buatc liuz mbuo lomh nzoih doqc oc. Ging-Sou gorngv, Wuov nyungc Yiutai Mienh maaih haaix nyungc gauh longx? Jiex gaatv nyei leiz maaih haaix nyungc maaih lamh longc nyei fai? Maaih nyei lorqc, weic nyungc-nyungc maaih lamh longc nyei. Da'yietv, Tin-Hungh zorqv ninh ganh nyei waac jiu bun Yiutai Mienh goux. Se gorngv maaih deix maiv ziepc zuoqv hnangv haaix nor, wuov nyungc ninh mbuo zoux bun Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei jauv maiv lamh longc fai? Maiv zeiz. Maiv gunv lungh ndiev mienh dauh dauh gorngv-baeqc, Tin-Hungh kungx haih gorngv zien hnangv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Meih gorngv nyei waac bun cing meih horpc. Meih zuqc siemv nyei ziangh hoc meih yaac duqv hingh. Ih zanc yie oix gorngv naaiv deix waac se hnangv baamh mienh hnamv cuotv daaih gorngv nor. Nziex maaih mienh gorngv, se gorngv mbuo zoux nyei waaic sic bun cing Tin-Hungh zoux duqv horpc, wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv Tin-Hungh nouz mbuo se ninh maiv baengh fim fai? Zungv maiv zeiz. Se gorngv Tin-Hungh maiv baengh fim, ninh hnangv haaix nor haih siemv lungh ndiev mienh? Nziex maaih mienh haih gorngv, se gorngv yie zoux maiv zingx gauh haih bun cing Tin-Hungh zoux duqv zingx, ziouc bun mienh gauh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv naaic, Tin-Hungh weic haaix diuc corc dingc yie zoux nyei zuiz? Weic haaix diuc maiv gorngv oix zuqc zoux waaic sic cingx daaih haih cuotv kuv sic? Maaih deix gorngv waac huv mbuox mienh, yie mbuo hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo zuqc dingc zuiz se horpc haic aqv. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv yiemc Ging-Sou meih bun meih nyei douc waac mienh fiev daaih, weic oix bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnyouv, liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ganh baamh mienh se hnangv haaix nor, oix zuqc hnangv haaix nor caux meih horpc hnyouv, oix zuqc hnangv haaix nor simv mbungh yaac nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv haaix. Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, bun Singx Lingh zoux gong yiem naaiv yiemc Ging-Sou, haih mengh baeqc dongh Ziouv oix yie mbuo mengh baeqc, haih dorh daaih longc dongh Ziouv oix bun yie mbuo longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc weic goiv yienc yaac dorh yie mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc haih nitv fatv caux meih horpc hnyouv. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Tov meih korv-lienh yie mbuo, bun gorngv nyei caux muangx nyei, bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei zuangx mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo se benx Tin-Hungh lengc jeiv hnamv haic nyei Iu-Mienh. Weic naaiv ninh yaac oix mbuo bieqc hnyouv ninh nyei hnyouv, dongh ninh hnamv mbuo se hnangv haaix. Se gorngv mbuo doqc liuz naaiv yiemc Lomaa Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'8, mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh baengh fim. Tin-Hungh za'gengh baengh fim haic nyei, dongh ninh siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo doqc mbuo buatc haaix jangx benx wuov deix dien waanc naaic, dongh Yiutai Mienh naaic taux Baulo sai-diex, fai benx deix waanc naaic haaix jangx gorngv Yiutai Mienh hnangv naaic, ninh mbuo muangx liuz jiex daaih da'1 zaang da'2 zaang, maiv gunv ninh mbuo maaih leiz-latc, mv baac Ging-Sou gorngv ninh mbuo jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo ei jienv naaic jiex gaatv nyei leiz, mv baac funx mingh funx daaih, Ging-Sou gorngv zien-zien oix benx Yiutai Mienh oix zuqc yiem hnyouv jiex gaatv. Hnangv naaic ninh mbuo maaih waanc naaic, hnangv naaic ninh mbuo jiex gaatv yiem sin naaic maaih lamh longc nyei fai? Wuov nyungc Yiutai Mienh ninh mbuo jiex gaatv nyei leiz naaic maaih lamh longc weic ninh mbuo nyei fai? O Baulo sai-diex fai Tin-Hungh dau hnangv haaix? O maaih lamh longc nyei, zeiz haac. Maaih lamh longc nyei weic haaix diuc? Weic zuqc yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix mangc nyei waac nyei Ging-Sou se Tin-Hungh baengh fim nyei siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Maiv gunv benx Yiutai Mienh fai Janx, Tin-Hungh se baengh fim. Weic haaix diuc? Weic se gorngv mbuo mangc Ging-Sou mbuo buatc gorngv Tin-Hungh se dongh gorngv zien. Tin-Hungh gorngv nyei waac za'gengh zien. Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh nyei waac zoux. Maiv gunv bun Yiutai Mienh fai Janx, Tin-Hungh goux longx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh maiv zeiz gorngv-baeqc nyei Tin-Hungh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Ging-Sou gorngv, se gorngv maaih deix maiv ziepc zuoqv hnangv haaix nor, wuov nyungc ninh mbuo zoux bun Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei jauv maiv lamh longc fai? Maiv zeiz. Maiv gunv lungh ndiev mienh gorngv-baeqc, Tin-Hungh kungx haih gorngv haaix nor? Tin-Hungh kungx haih gorngv zien hnangv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, meih gorngv nyei waac bun cing meih horpc. Meih zuqc siemv nyei ziangh hoc meih yaac duqv hingh. Naaiv bun cing Ging-Sou duqv nuqv jienv biux mengh Tin-Hungh nyei fangx zeiv gorngv, Tin-Hungh gorngv nyei waac za'gengh horpc haic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo baamh gen lungh ndiev mienh maaih ziex nzunc mbuo maiv haih gorngv duqv horpc. Mbuo gorngv nyei waac nzunc baav haih zitc zuiz mienh, maiv haih horpc mienh nyei hnyouv, fai maiv haih horpc duqv nzengc. Weic zuqc mbuo maaih zuiz, mbuo maaih baamh mienh nyei aapv eix. Nzunc baav se gorngv aapv eix gunv nor, mbuo gorngv nyei waac ciouv jiex ndaangc mingh, hniev jiex ndaangc mingh, fai hoic mienh nyei waac. Mv baac se gorngv Singx Lingh gunv mbuo nor, mbuo nyei waac haiz kuh muangx, haiz orn hnyouv nyei waac, haiz ceix mienh nyei waac, zeiz nyei fai? Mv baac Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh gorngv nyei se hnangv haaix nor Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac se horpc nzengc, maiv zuqc maaih mienh daaih samx mangc gorngv Tin-Hungh gorngv horpc fai maiv horpc. Maiv zuqc qiemx zuqc mienh daaih zaah Tin-Hungh nyei waac. Maiv zuqc qiemx mienh daaih zaah Ging-Sou nyei waac gorngv zien fai maiv zien. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac joux-joux waac gorngv liuz za'gengh zien yaac ziepc zuoqv nyei, ninh oix zoux ei jienv ninh laengz nyei waac zoux, zeiz nyei fai? Weic zuqc ninh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei waac ninh za'gengh hnangv naaic zoux. Ninh gorngv haaix dauh zuiz-mienh maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix dingc ninh nyei zuiz. Wuov naaic za'gengh zien haic nyei. Tin-Hungh gorngv haaix dauh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, ninh oix bun wuov dauh benx ninh nyei naamh nyouz, oix bun ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaic yaac za'gengh hnangv naaic zeiz nyei, hnangv naaic ei jienv Ging-Sou gorngv zien nyei bun wuov dauh. Mbuo se hnamv mangc gaax Ging-Sou. Yie oix beiv bun mbuo hnamv taux Aa^ndam nyei ziangh hoc. Tin-Hungh mbuox Aa^ndam mv dungx nyanc dongh Tin-Hungh hatc maiv bun nyanc nyei biouv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh gorngv liuz, se gorngv ninh nyanc, ninh hnangv nor maaih zuiz, oix zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh gorngv liuz, sueih Aa^ndam aqv, baeqc baeqc bun Aa^ndam nyanc, mv nyanc, nyanc liuz Tin-Hungh yaac mv guen mv goux mv zoux haaix nyungc, maaih nyei fai? Maiv maaih. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh mingh lorz Aa^ndam yiem huingx gu'nyuoz, mingh caux ninh jiu tong, mv baac Aa^ndam gamh nziex bingx jienv yiem, maiv oix caux Tin-Hungh jiu tong weic zuqc ninh maaih zuiz. Maaih zuiz nyei mienh maiv oix caux Tin-Hungh jiu tong, maiv oix caux Tin-Hungh gorngv waac, maiv oix nitv fatv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh hnamv haic Aa^ndam, mv baac haih fungc zoux? Tin-Hungh mbuox liuz ninh aqv. Ih zanc Aa^ndam maiv muangx waac Tin-Hungh hnangv nor, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ninh oix zuqc dingc zuiz. Aa^ndam ninh oix zuqc daic, oix zuqc leih nqoi Tin-Hungh, maiv duqv caux Tin-Hungh juangc yiem, maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh yaac zuqc daic yiem naaiv baamh gen, oix zuqc siouc kouv, oix zuqc cuotv E^nden Huingx, kuh yiem nyei huingx, cuotv mingh lorz nyanc lorz hopv, siouc kouv, zuqc goux gong kouv, ei Tin-Hungh hatc nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh baengh fim, zeiz nyei fai? Mv baac yiem wuov Tin-Hungh maaih hnamv, Tin-Hungh korv-lienh ninh, za'aengx koi qangx bun Tin-Hungh laengz oix njoux lungh ndiev mienh. Maiv gunv Aa^ndam zoux zuiz, Aa^ndam benx zuiz nyei ong-taaix-ngaeqv, hoic zuqc lungh ndiev mienh, mv baac Tin-Hungh koi qangx. Tin-Hungh nyei en caux yiem jienv naaic bun ninh haih lorz qangx duqv buatc Tin-Hungh nyei en. Naaic se gorngv taux Tin-Hungh laengz lauh haic aqv nyei kuv fienx, se gorngv taux Yesu oix cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Mv baac mbuo mangc gorngv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh za'gengh baengh fim haic. Ninh gorngv nyei waac za'gengh zien haic. Liuz ninh za'gengh laengz jienv ziepc zuoqv nyei, ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Aengx mangc dauh, mbuo hnamv taux Kaa^in nyei ziangh maengc. Tin-Hungh mbuox Kaa^in gorngv, Meih oix zuqc hingh jiex zuiz meih nyei hnyouv, dongh meih hnamv oix daix meih nyei youz. Tin-Hungh mbuox ninh, Zuiz yiem fatv haic meih. Tin-Hungh gorngv liuz bun ninh faix fim, mv baac hnangv nor ninh maiv muangx, daix ninh youz zoux dorngc. Tin-Hungh mv baac oix zuqc dingc ninh nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh gorngv zien, Tin-Hungh oix ziepc zuoqv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, Tin-Hungh yaac baengh fim nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac siemv, ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac, joux-joux waac siemv baamh gen lungh ndiev mienh nyei zuiz. Maiv gunv baamh gen lungh ndiev mienh maiv guen maiv goux Tin-Hungh nyei waac, maiv funx benx longc jienv, mv baac joux-joux waac dongh Tin-Hungh gorngv liuz oix za'gengh zien hnangv naaic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei zien haic nyei orqc. Tin-Hungh laengz oix bun Njoux Ziouv cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Tin-Hungh gorngv daaih, laengz daaih gorngv nyei waac yiem E^nden Huingx lauh aqv. Liuz yaac za'gengh hnangv naaic zien nyei cuotv daaih bun Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Weic naaiv haaix dauh sienx Yesu za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc, mv zuqc ndau wuov cai, mv zuqc maaih mienh daaih zaah gorngv zien fai maiv zien, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac za'gengh dunh yunh nzoih nzengc, weic zuqc Tin-Hungh maiv gorngv-baeqc. Ging-Sou gorngv, maiv gunv lungh ndiev mienh dauh dauh gorngv-baeqc, mv baac Tin-Hungh maiv gorngv-baeqc. Tin-Hungh gorngv zien. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh maengc ni, mbuo za'gengh maaih zien yiem mbuo nyei maengc fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo nyei maengc hnangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv, gorngv zien yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh se baengh fim. Se gorngv mbuo mangc da'hmz yiemc jiez gorn mingh, Tin-Hungh nouz mbuo baamh mienh nyei zuiz, bun cing gorngv Tin-Hungh se haaix nor? Baengh fim. Tin-Hungh siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz, bun cing Tin-Hungh haaix nor? Baengh fim. Se gorngv Tin-Hungh maiv baengh fim, Tin-Hungh maiv haih siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ih jangx zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen oc, maaih ziex nzunc siemv zuiz jien haih siemv dorngc. Cingx daaih mbuo buatc maaih fienx gorngv, O, naaiv dauh janx fai naaiv dauh zuiz-mienh bieqc mingh yiem loh, zuqc dingc zuiz gorngv maaih zuiz, mv baac bieqc mingh yiem loh mbu'ziex hnyangx mbu'ziex hnyangx taux nqa'haav hiuv duqv gorngv, O, mv zien aqv, wuov dauh mv zeiz zoux dorngc, mv baac zien-zien naaiv ganh dauh. Zeiz nyei fai? Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung se gengh buatc hnangv naaic camv nyei, dongh Janx-Taiv fai Janx-Baeng zorqv dorngc zuiz-mienh hoic ninh mbuo, liuz siemv dorngc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac maaih dauh baav dongh za'gengh zien nyei yaac maaih. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, yiem naaiv lungh ndiev nzunc baav baamh mienh se mv maaih dunh yunh, maiv baengh fim. Nzunc baav haaix dauh maaih nyaanh camv, fai haaix dauh maaih deix mengh dauh maaih mengh hoc, se maiv gunv zoux dorngc, ninh nyei zuiz yaac buatc hnangv jangx gauh heng deix, fai zoux fih hnangv mv baac ndaangc haih zorqv duqv ninh nyei zuiz jiex mingh ziex hnyangx. Yie mbuo nyei Janx-Taiv bung maaih dauh Janx-Baeng, ninh daix ninh nyei auv, mv baac maiv mienh haih zorqv duqv ninh weic zuqc ninh maaih mengh dauh mengh hoc. Liuz jiex mingh 3 hnyangx cingx daaih haih lorz duqv buatc, cingx daaih haih zorqv duqv ninh nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se baamh gen lungh ndiev mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen nyei jauv se hnangv naaiv. Maaih ziex nzunc mbuo baamh mienh se maiv baengh fim, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh se baengh fim haic nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh oix siemv mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh. Weic naaiv cingx daaih taux Tin-Hungh siemv nyei ziangh hoc nyei hnoi, Tin-Hungh se baengh fim jiex. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac siemv. Tin-Hungh oix ei jienv Tin-Hungh nyei ndau wuov Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh gorngv laengz liuz nyei waac, Tin-Hungh oix ei jienv naaic. Weic naaiv mbuo oix zuqc mbungh mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo lungh ndiev mienh, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic bun qangx bun mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Oix zuqc sienx kaux mbuo nyei Ziouv Yesu. Oix zuqc nzuonx daaih, oix zuqc bangc kaux ninh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maiv haih tengx, maiv haih njoux mbuo ganh. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv baamh gen lungh ndiev mienh, mbuo se zuiz-mienh. Lomaa Sou naaiv buonv sou da'yietv zaang taux da'faam zaang yaac nuqv jienv mbuox mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuiz-mienh maiv haih njoux ganh. Tin-Hungh oix siemv mbuo baamh mienh nyei zuiz. Tin-Hungh oix ziepc zuoqv nyei siemv mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mv baac yiem naaic se gorngv haaix dauh laengz nyiemc ganh zuiz-mienh, haaix dauh koi hnyouv zipv Ziouv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv, Haaix dauh laengz zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, dongh Tin-Hungh laengz oix njoux lungh ndiev mienh loz-hnoi laengz daaih taux ih zanc naaiv nyei Ziouv Yesu nor, wuov dauh se biaux duqv ndutv Tin-Hungh dingc nyei zuiz. Weic zuqc Yesu tengx zipv, tengx laengz zipv dongh Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Yesu laengz ndaam nzengc yiem ninh nyei sin, daic yiem ziepc nzaangc jaax div weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh se baengh fim haic nyei. Tin-Hungh gorngv nyei waac za'gengh zien. Ging-Sou fiev nyei joux-joux waac doqc liuz za'gengh zien haic. Hnangv naaic, weic naaiv mv dungx bun mbuo mbungh mbienv fai maaih hnyouv maiv sienx Ging-Sou nyei waac. Mv baac tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih muangx naaiv se zien leiz, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh se hnamv haic mbuo. Ninh oix baengh fim nyei siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv Ziouv Yesu tengx mbuo, bun mbuo haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh nyei dingc nyei zuiz taux wuov norm hnoi. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Cingx daaih laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu. Weic naaiv kuv fienx se weic bun mbuo maaih lamh hnamv. Kuv fienx se weic bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun mbuo duqv nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, caux Tin-Hungh ndau wuov juangc maengc ziangh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo jiu-baang mienh muoz. Tov Ziouv tengx mbuo yietc zungv mienh muoz oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh gorngv nyei waac za'gengh zien. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo nyei ziangh maengc maiv hiuv duqv zien jaav se hnangv haaix, maiv hiuv duqv Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, dongh zien haic nyei Tin-Hungh nor, ih hnoi tov Ziouv tov lienh koi meih nyei hnyouv, bun meih suonc hnyouv suonc eix, koi meih hnyouv zipv Tin-Hungh oc, zipv Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Liuz meih nyei ziangh maengc yaac za'gengh benx zien haic nyei ziangh maengc, benx dongh Tin-Hungh a'hneiv haic nyei maengc. Liuz aengx benx dongh Tin-Hungh ndau wuov nyei Yiutai Mienh fai baeqc fingx lengc jeiv haic Tin-Hungh cing-nzengc nyei baeqc fingx. Ih hnoi nyei ziangh hoc se ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, bun mbuo aengx maaih qangx duqv gapv zunv buangh doic. Se gorngv maaih haaix nyungc oix jiu tong nor, gunv jiu tong yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Liuz maaih haaix nyungc dongh haih ndau wuov oix ndau wuov laanh tengx laanh se yaac caux jiu tong duqv nyei oc. Ndaangc mbuo setv mueiz mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ging-Sou bun yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh baengh fim haic. Meih gorngv nyei waac za'gengh zien. Maiv gunv lungh ndiev mienh dauh dauh gorngv-baeqc fai yiem naaiv baamh gen maiv maaih zien ndau wuov, mv baac Tin-Hungh se zien haic. Gorngv nyei waac joux-joux waac Tin-Hungh gorngv liuz ziouc ei jienv wuov zoux yaac ei jienv hnangv naaic cuotv daaih yiem mbuo dauh nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih, meih laengz gorngv haaix dauh sienx kaux meih Ziouv Yesu, meih oix bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv, duqv caux ninh horpc hnyouv maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv za'gengh zien haic nyei, Ziouv aac. Laengz zingh meih oc. Weic naaiv yie mbuo tov Tin-Hungh tengx oc, bun yie mbuo Iu-Mienh za'gengh haih sienx kaux meih nyei zien waac, liuz za'gengh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc ei jienv meih laengz nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh jiu-baang mienh muoz. Mv gunv sienx nyei mv gaengh ndau wuov haih henv faaux yiem sienx fim, mv gaengh sienx nyei bun ninh mbuo haih koi hnyouv daaih gaanv siepv-siepv nyei nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic zuqc ziangh hoc daaih fatv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, Tin-Hungh za'gengh oix siemv dauh dauh nyei mienh. Se gorngv haaix dauh maiv gaengh guangc zuiz lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac za'gengh siemv wuov dauh nyei zuiz, weic zuqc meih hnamv haic. Weic naaiv yie mbuo zungv lungh ndiev mienh tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx oc. Yie mbuo dor-ziec meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.